State Mari Amasung Union Territory Amagi Haujik Chathariba Bot Masing Thibagi Thabak Asida BJP na West Bengal Amadi Assam da Chauna Mangjil Tharaga Chatli. Handakta Pangthokiba West Bengal, Assam, Tamil Nadu, Kerala Amadi Puducherry gi State Assembly Mikhalgi Bot Masing Thibagi Thabak Akanba Jackson Tauranga Loinena ngasi ayuktagi hauki. Bot Masing Thiba sigi matangda Election Commission of India na Pung Mari Makaida Thadorakpa Tongan State Singi Status Matung Inna Assembly Seat Chaniga Marifudara Mari Leiba West Bengal da BJP gi Mirep Taret Mai Pak Pangamkre Amadi Seat Chamaga Marifudara Mathoida Chauna Mangjil Tharaga Chatli. Aduga ruling party su oikiba Amadi BJP ga akan balamba taunariba All India Trinamool Congress ki Mirep ama Mai Pak Pagaloinena Seat Marifuni Panda Mangjil Thaduna BJP gi tung inaraga chatli. Haujik faubagi oina Seat Masing Chaniga Marifudara Nithoigi Bot Masing Thibagi Thabak Chathari. Amaromda Seat Chamaga Kungataruk Leiba Assam Legislative Assembly Mikhalda BJP na Congress Party dagi Chauna Mangjil Tharaga Chatli. Haujik faubada Seat Chamaga Kungani Thoigi Bot Masing Thiba Asida BJP na Assembly Constituency Tharaga Tarukta Mai Pakre Aduga Seat Humfu Tarukta na Mangjil Tharaga Chatli. Indian National Congress na Seat Kunda Mangjil Thabaga Loinena Haujik faubagi oina party asigi account hangdokpa ngamdri. Loinena BOPF Amasung AIUDF ki Mirep Amamamsu Mai Pakpa ngamkre. State asigi oina lengak sembagi magic number oiriba humfuga mari asi BJP na fanglaba yai haina panari. Amaromda Tamil Nadu gi oina Seat Chaniga Nifu Humdoi Leiba Legislative Assembly gi Bot Masing Thiba Asida Regional Party Oiriba TVK na Assembly Constituency Ahumda Mai Pakre Amadi Party Asina Seat Chamaga Supna Mangada Mangjil Thaduna Anaubalengak Amasembagi Lambida Nakna Chatli. Loinena TVK gi Akanba Lamba Oiriba DMK gi Mirep Manga Mai Pakpaga Loinena Seat Yankai gi Humdoida Mangjil Thari. Amaromda State Asida Congress Party gi Oina Mirep Ama Mai Paktuna Party ki account hangdokre. Seat Chamaga Nifu Leiba Kerala Legislative Assembly ki oina haujik faubada Seat Chamaga Kungataruki Bot Masing Thibagi Thabak Chathari. Masida Congress Party ki Mirep Nifu Mai Pak Pangamkibaga Loinena Seat Kunga Humdoida Party Asina Mangjil Thari. Masigi Matungda CPIM na Assembly Constituency Tharaga Mapanda Makoigi Mirep Singh Mai Pakibaga Loinena Seat Tareta Mangjil Thari. Amaromda IUML gi Mirep Mapan Amadi CPI gi Manga Amadi KEC gi Mirep Tarukso Mai Pakpangamkre. Union Territory Oriba Puducherry gi Seat Kuntra Leiba Legislative Assembly gi Bot Masing Thiba Asida Ainrc gi Mirep Mapan Mai Pakpangamkre Amadi Seat Anida Mangjil Tharaga Chatli. Union Territory Asida BJP gi Mirep Ani Independent Ahum Amadi Congress Amasung DMK gi Mirep Amamam Mai Pakpangamkre.